Dani Javier Flores, ¿cuáles son sus deseos para Karen Ramírez en este debut que va a tener? Bueno, ya todos sabemos que Karen tiene mucho talento, entonces lo único que esperamos es que demuestre sus dones artísticos en la presentación que vamos a tener hoy día y que todo salga chévere. Muy bien. Acá la amiga, ¿qué le desea a la nueva integrante Karen Ramírez en su debut? No me grabes, sácate eso. Bueno, un saludo también para toda la gente que va a estar acá de Sonido del Sol, señor Roberto Cucalón. ¿Cuáles son sus deseos para Karen Ramírez en este estreno que va a tener el día de hoy? Que tenga muchos éxitos. Muy bien. Esto lo vamos a apoyar. Ya, después vamos a hacer un video recopilatorio para que después lo vea. O sea, si ya sea famosa, ya vea de dónde empezó. Ya, pues Karen Ramírez, mi amor, de mi vida. Guapo. A ver, ¿cuáles son tus deseos para este debut que vas a tener como artista, cantante consolidada? A ver. Bueno, ya la verdad estoy también muy emocionado por estar aquí. Ya viene el señor Renato Álvarez. Entonces, le deseo los mejores augurios y éxitos en este nuevo estreno que va a tener. Quisiera también saludar al ingeniero Miguel Fierro, que nos ha apoyado también musicalmente en todo momento, ¿no? ¿Tú qué le deseas? Bueno, pues muchos éxitos en su nueva etapa y agradecerle también por haberme impulsado así en la universidad, porque el ingeniero Fierro es quien me catapultó para yo empezar musicalmente aquí en la universidad. Entonces, mis mejores deseos para él en esta nueva etapa y gracias por todo, ingeniero. Bueno, entonces vamos a despedir este video, pero vamos a hacer una recopilación durante el evento, así que Dios les bendiga y pase mal.